Salami puniki akéh penampén kaon majeng kawéntenan usaha spa. Kawiaktianipun nénten samian usaha spa kaon kawéntenané. Usaha spa pinaka silih tunggil bidang informal sané akéh kapanggih ring Bali. Nanging salami puniki, usaha sakadi puniki sering katampénin kaon. Penampén kaon sakadi punika majanten ngaonang usaha spa sané nglaksanayang usahaipun sakadi sapatutnyané. Pendrué sepisanan Direktur Bali Citra Internasional Ni Madé Rai Anggraini nureksain, usaha spa sampun majanten madué dasar hukum saking pemerintah, inggihan ring perizinan wiadin operasional. Makarya ijinipun majanten nénten dangan. Berbicara tentang spa miring, spa esek-esek, spa negatif, itu kita berpulang kembali ada aturan-aturan yang harus dipenuhi oleh pengusaha. Ketika pengusaha ingin menjadi entrepreneur bidang spa, itu harus memenuhi standarisasi dan itu harus mengurus izin operasional usaha spa. Kalau di Bali itu ada di bawah naungan Dinas Pariwisata, Dinas Tenaga Kerja, terus Dinas Kesehatan, itu semua ada korelasinya. Dan itu mempunyai sebuah standarisasi persyaratan berdirinya sebuah usaha. Ngicalang penampén kaon majeng kawéntenan usaha spa, panureksan saking pemerintah kaaptiang mangda katincapang malih, mawinan nénten ngwetuang pikobet malih ring bénjang pungkur. Trima Jemiwah Ratna.